lakini igonkorere sauri osoro omochumbo okogirango ekiagera nerogero okwa agaterina asechi radio na asechi TV okoteba nga nchafe okobera asikabana olengo muskari nero orengi kuruta masasi ekero tata igwegente ekio nabwate sukari nabwate pressure egatira chinyoko chia chikafera abwe omu county commander akamanya koteba ngango bwatunde weekend yetaraera nanda akabeka ase mitandao ichiredio tate kera igwo mwana oyanje tango bwatware agati pressure yaye gatira mono ekabetereri tatako intagete koteba kindi koira na magega onye county commando le bosongo tari koruo yani njera chinde chionsi neba na njengo kunde wika county commando le bosonga ruo onye ta koruo yori ni njengo kwa ta kubwata atoma basikari bachiko itomo gavana otabwati mechande ndeyonsi toko ruchibesa chigo konya bataka egento tuarenge imbaye story buna ya injenona arenge yani ngatwarure chibesa bugirango yonsi toyunganya marambare tomobogerere amande amanya ko tubwati ko chia tuachire ndororo twimi nga osoro kitole moticho nko wakirwe simi ngabantu mbale ngakia ibereime imonyerero umugabana abantu mbare barorekanire bagobe kuchini isani nerangira niri ngoraiga umetereta no mare mwoko ba mutigo ino yone mutige tigaya tegerera ya you already kana still kana abuna abantu bana thank you aya so ira ngora ka president ri ba gitora ari mutijo kero na kerwe simi ngo chigotebyo umugabana ndenga ingitu akorire ntuntura mogosera ntubwati mechando nere bine bintu aita bine bintu bya yerendare togenderere togotira kusinya kembene nyakembene aba muri nsamu matinya kembene bugirango nsaiga nande nga kerwe simiende nga elio na atebi ngare na basikari abange mono nyamarambe totebekare na basikari kuchia basikari mbuya liori barato bwate kegera korogwa bwa tumechando teyo njeni mbwa tumechando teyo keba kabone warandi nero rekondi kitimbwa tumechando yonko bwa tungire ekoti ya Kenya nande mugaba nata kumbekere ni ninduo nkorwori tukerio abwe chitake kaisano ngakerwe simi nte biku ngosoro otigira basikari bonse tigera igo abuna abantu bane mo kunonde bwense umwana oitigache ino no mwana one enjo tigamo biamo no wenga bana kanasi endo kanasi no wenga thank you atigache aya thank you wenga bono ekero nande ngotebi kunga oyo gocha ngoimukiria abantu abange sana bagotira gocha omoye musie konyana ro iruri baga abantu baminto ngende monyero umugabana one imotebye nga osoro chire igakumnyoka kurumate nechigari chinge nabantu abange nande kiabeire ngotorwania gocha ante bingora yonga monyerera omoye musie omotebya ngari baga nyuma dirintara monyero omoye musie ntebi ngoyo ikirase gati abukabirega esimioro tisimini bwata abantu abange omo anona ntebi ngora igona ki ntunto bwate mangana tikatoka ndro mukutano lakini antebi ngabuto protocol butore protocol butore irangora igante byanga wana beyonce irangora thank you biyamano ayambia
ntebye mwa obrotoko jo manyene chikiribu chigoteba gaba na goteba nga onde bwensi ora chaiga na gotoko mwariba gagitari bagukwana atara koro munwo yo ye indora abantu bakuminyokani na inje nkominyoka uchiasa abantu